E musiɓɓe, haray Allah faw en jam. Embande mayde o suka no yurmi, no hawni. Et ceux qui ne comprennent pas pulaar, je terminerai cette vidéo en français. Restez à l'écoute. Mamadou Lamarana Diallo, e ukkondirɗo e jiwo njaatigi mum, on jiwo njaatigiijo makko woni sabu makko Gambia. Hono men humpitori non, kañum suka on Mamadou Lamarana Diallo, ko suka wonɗo gollude ko ɓe innata ɗon Chambre de commerce et d'industrie Gambia, Banjul. Suka on wano men humpitori non, ko suka marɗo gandal, e wonnoɗo gollude. Jooni non o heɓi bourse fii voyagegol. Ko alkamsa feƴƴuɗo ɗo ñande 15 septembre o duwanno voyageude. Kono e alarba on, wo o yewtidi e jiwo njaatigiijo makko on, inneteeɗo Kumba Siñan, jiwo sereerjo. Ɓay mi nanii woɓɓe no inna jiwo on ko pullo, mi anndaa honno nangi musiɓɓe men goo. Ɓee rewɓe fulɓe ko nii wayi, on accee ɗum. Bonɓe no e leƴƴi ɗin fow, moƴƴuɓe no e leƴƴi ɗin fow. Teddungal ɓen non kadi hara jiwo on a wanaa pullo, so tawii ko ɗum kamɓe ɓe woni naɓirde hakkilji maɓɓe, maa himɓe ɓe yalta e ɗin miijooji. Haray kañum suka on e jiwo on ɓe yehi e hôtel inneteeɗo Friendship. Hôtel on ko Friendship innetee, ko ɗon nandi o ɓe wowi yaade ɓe fotta. E alarba on non ñande 14 septembre, ɓe yehi ton wo e 23 heures on. Musiɓɓe, woɓɓe won ton haa goɗɗo anndaa ko honɗun yani hakkunde maɓɓe. Nandi jiwo on hara wo no jogitii lamseeti. Ko on lamseeti o ƴetti, o seeki reedu kañum suka on. O suka mo suti ɗon ɗo, suka fotuɗo. E heno kañum jiwo on. Kono ɓaawo waɗin ɗon, wo nangi laawol makko o yehi. E jiwo on nangoya bimbiti mum, o reconnaît kanko waɗi, kanko wari suka on. Si on yii e fotooji, ko o suka waali, teteki makko no yaltiti, on waawataa ndaarde laabi ɗiɗi. Ɗum ɗoo, Alla dandu en sufan ɗoo. Ko Alla non tun anndi ko honno en fof meɗen sakkitortoɗen. Alla taw nde mo ƴettita en, haray ko e yaafaaɓe. Ɓayru société men on, fayda en fof ko en bonnayɓe, en fof fayda. Bonnere nden wonaa ka njaatigiyaagal tun. Bonnereeji ɗin façon no ɗuuɗi, ɗen anndi. Wonaa njaatotooɗo tun woni bonnoowo. Ɗen anndi société men on no woniri non hannde. Haray ɗum ɗon no yurmi, no satti. Jooni non suka on o yahaali, o lutti kadi e mum. E tawde kono seytaane ɓisi hakkunde maɓɓe, kañum suka o laati fure. Jiwo on kanko e mo joga. Yo yimɓe ɓen, ko mi wattata ɗon, yo accu dramatisugol piiji. Innugol, a yii enen fulɓe ɓen ko nii, ɓen non kadi ko fulɓe. Ko ɗum naati e ko'e mon. On jalbinay ki hakkil mon. Fulɓe laaɓuɓe ser no woodi. Ser, hara ɓe alaa e mana mana. Few. Nunɗuɓe feewɓe. Hiɓe woodi, ɓe ɗuuɗi kadi lannataa. No woniri non, ɓoyliiɓe no woodi. Ko non kadi woniri e leƴƴi luttuɗi ɗin fof. Ko non kadi woniri e leyɗe luttuɗe ɗen fof. Hay ka portoɓe ɗo wi'e nunɗuɓe feewɓe, ɓoyliiɓe kan no woodi. Ko tortoɗen Alla ko Alla okku en sakkitoral moƴƴal. Kono yimɓe ɓen accu ko ɓen takkon préjugé. Parce que enen ko force men non. Si tagaaɗo waɗi huunde, woto yimɓe ɓen ƴettu, waɗa ɗum cadre général. C'est pas bon. Waɗɗo on inne kaari jo waɗino ɗo. Haray, musiɓɓe, kon ɗo fewndini ni hella Gambia. Lanndi non woɓɓe hari humpitike, kono hara woɓɓe kan non humpitaaki taw fii o fitina ɗoo. No yurmi aduna men on ko fewndi ɗon hannde. Ko yo Allah faabo en. Kono jamaa on kulol alaa, wargol goɗɗo wayi wa yargol ndiyam. No yurmi. Hara Allah yaafo en. Musiɓɓe. Mes frères et sœurs, vous avez bien compris ça, ceux qui comprennent Pulaar. Mamadou Lamarana Diallo est une fille du nom de Kumba Signan Sérère, qui n'est pas guinéenne. Les deux se sont donné rendez-vous dans un hôtel, selon nos informations, et le jeune devrait voyager pour Indonésie, où il avait une bourse, où il devrait aller pour une formation. C'est un jeune technicien très doué en Gambie. Mais certainement pour aller se donner au revoir, comme dans notre société, nous savons bien comment les choses fonctionnent généralement, avec notre génération, le mercredi 14 septembre, dans une chambre d'hôtel, c'est là où tout a mal tourné. Et le jeune devrait voyager le lendemain, le jeudi 15 septembre. Tractation, la fille a fini les jours du jeune. C'est vraiment triste pour notre société. Qu'Allah nous épargne des situations pareilles dans notre société.